Ngiyajabula kukuvusela sengikuphatsele sinkwa sakho selusuku. Ngiyatsemba futsi nalabo labangemabhekhari labathumelako sekayadvuma, bo-petrol bakhona kanjalo-ke ucole uma ngabe kulokunye imifula igcwele abakhoni kusheshe befike kuwe labanye. Encwadzini yaGenesis sahluko 37 verse 33 wavele wayibona kutsi ngiyo, watsi ngiyo. Silwane lesibi simdlile Josefa, indvodzana yami, udzatjulwe waba ticucwana. Kwangatsi ngingaphosa lapho. Tilwane, silwane lesibi simdlile Josefa indvodzana yami. Kunetilwane letimbi, kunetintfo letimbi letidla bantfwabetfu. Kungenteka utsi uyahlola ekamelweni, uyahlola emakhikhini, ubuke emehlo, ubuke lokwa nalokwa, ubone kutsi umntfwanakho ngatsi lesilwane sesiyicalile kuyidla imphilo yakhe. Ake sichubeke. Verse 34, Jakobe wadzabuka wadzimate wadzabula timphahla takhe. Loku lokukholelwako kubese kukufaka etentweni letitsite. Kepha Nkulunkulu ungatsi angakupha umoya lomunye kungakufaki etentweni tekutsi bese uyamdvuba mangabe ngumntfwana wakho, mangabe ngumkakho, indvodza yakho, ngumtali wakho. Jakobe wabese utsatsa tento wadzabuka waze wadzabula timphahla takhe, wavunula emasaka, walilela lendvodzana yakhe emalanga lamanyenti. Onkhe emadvodzana akhe ase eta kuye atekumdvudvuta, kodvwa wala kudvudvutwa, watsi, Ngiyawuze ngehle ngiye endzaweni yalabafile, lapho kunendvodzana yami khona, seloku ngililela indvodzana yami. Ngalamavi bekasayina indlela yemphilo latayiphila Jakobe. Wasayina ngemlomo wakhe, wenta sifungo, watsi ngiyawuhlala nginje, ngilila, ngiyawuhlala ngimunyu kuyawuze kube sekufeni. Angisati sifungo losentile ngemphilo yakho lekungenteka nyalo uphila kuso. Angisati sifungo lowasitsatsa ngenca yebuhlungu lowabuva, ngenca yesimo lesakuvelela. Angisati sincumo lowagcina utibophela kuso kutsi sewuyawuhlala unje. Angisati simo lowagcina usemukela. Kepha ngineliciniso akhona emandla egameni laJesu, akhona emandla esiphambano saJesu lakhona kudzabula ancamule tifungo letingasikahle letisinika imphilo lengasikahle lotatikhandza uphila kuyo. Uyati ngisho noma ngabe sewungaba nemali, lesifungo sibe nemandla etikwayo. Noma sewungaba netintfo letikahle, kepha lesifungo sente imphilo yakho ihlale imunyu. Ake sinake naku, kukholwa Jakobe kwamdzabulisa timphahla, hhayi kufa kwaJosefa, kukholwa. Kukholwa kwamenta wembatsa emasaka. Hheyi uyati, kukholwa kukwenta umbatse tintfo uzame kulwa imphi lengekho. Kukholwa kwamfaka ingubo emlonyeni. Kukhuluma kwashintja kuJakobe. Indzawo bekahamba kuto tashintja ngenca yekukholwa. Waze wenta lesifungo. Uyati lokwashintja lesimo kuJakobe. Njengaloku nyalo lokwamshintja waze waphila kamunyu kanje kwaba kuva. Hhayi kutsi wambona Josefa afile, weva wabona ingubo yakhe. Mawufundza sahluko 45 verse 27 kwefika umlayeto kutsi Josefa uyaphila, wavuseleleka Jakobe. Kukholwa nembala kuta ngekuva, kuva livi laNkulunkulu. Dlani livi laNkulunkulu likwakhele kukholwa. Noma Jakobe angambonanga Josefa, kepha kusukela ngaleso sikhatsi simo sakhe sashintsha. Makabongwe Jesu losinika kukholwa, ashintje hhayi tintfo kepha ashintje tsine bese sithola inkhululeko. Khululeka ngalelivi likwetfwale likunikete kuphila. Amen.